إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, ийман чӀагӀдеш хила долуш ду. Ийман шен доккха хаза ийман дезаш волчо лардан дезаш хила долуш долу 10 хӀума дара вай хьахо долийна. ДӀадаханчу хьехамехь хӀутӀбангахь вай элира, хьалхара шиъ хьахийра вай. Уьш муьлхаш дара аьлча, уггаре хьалха АллахӀ Деле хьо нисве бохуш дехар. АллахӀ Деле хьо иза Къуръанций, суннатций нисве. Оцу Къуръанах, суннатах цхьана а хӀумане хьо вогӀа а ма вайта бохуша, хьо я ларве бохуш АллахӀ Деле дехар. Иза уггар коьртаниг ду элира вай. ХӀунда аьлча и дегӀ, и адам нисдар боху, иза Делехь бу, кхин цхьаьнгахь бац вай элира. Мел чӀогӀа хьехамаш бичи а, мел чӀогӀа хаза дийцарш дийцичи а, пайда бац нагахь санна и лай АллахӀ Дала шен ла ала йина и нис ца винчул тӀаьхьа дан хӀумма дац аьлла. Вай далийра масал, уггар доккха масал дара вайна, вайн элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнний а, цуьнан деваша дӀакхалхачу хенахь хилларг Абу ТӀалиб. Тахана вай ойла йичи, и Абу ТӀалибан Делан элча моццул дукха везар аьлча, цо цунна Ӏалашвар, цо цунна дола дара, цо динчух вай хӀумма дина дац. ЧӀогӀа ларвина цо иза. Ӏалаш вина цо иза. Шен хьалхе шен тхьам дала ца лардина цо. Элча бахьана долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къахьегна цо. ХӀетте а пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оццул и дине озо гӀоьртичи а, и шахӀадат цуьнга даладайта гӀоьртичи а, ца далийна цо и шахӀадат. Вайн элчанал хаза хьехам хьа а бийр бара, цуьнал хаза къамел хьа а дийр дара. ХӀетте а шен кесталле тӀехь дӀавахана иза. Цундела нисвар, и адам нисдалар боху, иза АллахӀ Делехь бу, хьехам беш волчуьнгахь а бац, мел чӀогӀа далилаш хьадалош волчуьнгахь а бац, нисвеш верг АллахӀ Дела ву. Цундела тахана хьо нисвалар, хьо нийсонна тӀехь дӀавахар, хьо Къуръано, суннато ма-бохху чекхвалар иза, и боху Делехь бу хьуна, хьоьгахь бац хьуна иза, я хьуна хьехамаш бечаьргахь бац хьуна иза. И хаа деза вайна. Хьоьгахь мел дукха Ӏилма далахь, тӀаккха и Ӏилма а дац хьуна, АллахӀ Дала хьо нис ца винчул тӀаьхьа. Иблисангахь дукха Ӏилма дара шуна. Иблисангахь дукха Ӏилма дара шуна, хӀетте а дакъаза делира иза. Цундела и нисвалар, нийса новкъа тӀехь дӀавахар, и тилар чу ца вожар, ширке, куфралле ца вожар, и боху оцу балхах хьо ларвийриг, и АллахӀ Дела ву. Цундела АллахӀ Деле даиманна доьхуш хила веза хьо. Я АллахӀ, хьан сан ойла хьовза а йий, со галваккхий, со тесвитий, эцу иблис кара а вахийтий, со куфралле, со ширкалле, хӀара Къуръан, суннат хьадда а дитина, динах а воьхна, со цхьанхьа варш дӀавахарх со ларвахьара, тиларчу вахарх ларвахьара, галйолу тобанашах со ларвахьара бохуш, даиманна Деле деха дезаш ду-кх вай хьалха. АллахӀ Дала хьо шен дин тӀехь совцадойла-кх вай. Къуръан тӀехь, суннатехь АллахӀ Дала совцадойла вай, бусалба вежарий. Цундела: «من يهد الله فهو المهتدي». АллахӀ Дала нисвинарг и нийсонна тӀехь ву хьуна. «ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون». Амма АллахӀ Дала тесвинарг, уьш дакъаза бевлла нах бу хьуна уьш. «إنك لا تهدي من أحببت». Хьо вац хьуна хьайна везнарг нисвеш верг. АллахӀ Дала шен элчане аьлларг ду иза. «ولكن الله يهدي من يشاء», делахь, шена лаьаш верриг нисверг ша ву хьуна боху сийлахьволчу АллахӀ Дала. Цундела хьо нисвалар, хьо нийсонна тӀехь чекхвалар, иза и боху Делехь бу. Цундела и Делехь болуш болу и боху АллахӀ Деле беха беза иза. Я АллахӀ, де бакъонна тӀехь сацаве ахь со бохуш. ШолгӀа дерг а вай хьахийнарг дара Къуръан дешар. Тахана чӀогӀа бусалбачу наха дӀатесна, вай чӀогӀа дӀатесна хила долуш долу и Къуръан. Къаьсттина хӀара электроника, хӀара интернет, хӀара телефонаш, хӀара смартфонаш, хӀара ютубаш тӀехь йолуш йолу и телевизораш хьан гучуевллачхьана дуьйна Къуръанаш дӀатесна, оцу замангахь болчу вай, вай замангахь болуш болчу наха. Амма и Къуръан дӀатасар иза доккха беркат ду иза. АллахӀ Дала шен чохь даккхий беркаташ долуш, Шен чохь доккха ирс долуш доссийна, яккхий къайленаш йолуш доссийна ду и Къуръан. Ай, бусалба вежарий, вайн цкъа а дика боху хир бац шуна Къуръан вай дӀатесчул тӀаьхьа. Оцу Къуръанца Ӏамал ярх вай дӀатесчул тӀаьхьа цкъа а дика боху вайн хир бац шуна. Я цхьана а хӀумангахь вай беркат хир дац шуна. Къуръане дерза деза вай. Ша дерриге Ӏилма, ша дерриге беркаташ эс Къуръан чохь ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эс Къуръан охӀланах дойла вай. Эс Къуръанца Ӏамал йинчарах дойла вай, бусалба вежарий. Къуръанах тасавелла кхана догӀучу къематдийнахь. Эс Къуръано да деана АллахӀ Деле воьхур ма ву иза. И Деле воьхучун соцур ма дац и Къуръан, АллахӀ Дала цуьнан бакъо елла шапаӀатина цуьнан кӀелхьарваккхуьйтур ма ву иза. Аьлла эс Къуръано, кхана догӀучу къематдийнахь Деле воьхур волуш ву хьо. Хьан карахь йолуш йолу смартфоно хьуна хӀумма пайда бийр бац хьуна. Хьан интернето, хьан телевизоро хьуна цхьа а пайда бийр бац хьуна. Зе дар доцург. Кхин чӀогӀа хьан юьхьанца хӀоттар доцург. Амма эс Къуръано АллахӀ Деле хьо воьхур ву хьуна. Хаийла хьуна цуьнан мах, хьай бусалба ваша. Цул тӀаьхьа, хьай бусалба вежарий, кхоалгӀа бахьана хӀун ду хьуна аьлча, ийман чӀагӀдарий, кхоалгӀа бахьана ду хьуна قراءة سنة النبي صلى الله عليه وسلم, и Делан элчанан суннаташ дешар, и суннаташ Ӏамадар. Оцун чулацам, элчано хӀунда аьлла те иза бохуша, хаза хьажа хьожуш, Делан элчано хӀокхахь хӀун аьлла те бохуш, талла а толлуш, Делан элчанан суннаташ шена Ӏамадар, Делан элчано вай хьахьехкал болуш болу некъ Ӏамабар, и хӀун ду аьлча, Ӏилма Ӏамадар ду иза. ШарӀ Ӏилма Ӏамадар ду иза, бусалба вежарий. Иштта Ӏилма ду иза, шеца мел дакъаделла дог а цӀанлуш, денлуш, делла долу дог тӀехь дендеш хила долуш долу Ӏилма ду иза. إنما يخشى الله من عباده العلماء. Сийлахьчу АллахӀ Дала ма-аллара, баккъала хьакъ ма ду шех кхоьруш берш, Ӏелам нах бу боху. Муьлха Ӏелам нах бу уьш аьлча, нахана хьалхе езаш, и хьалхе шегара дӀаялан кхоьруш, хьалхе ларъелла Ӏелам нах бац уьш, хӀокху буьйцуш, хӀокху буьйцуш, Къуръано, суннато ма боху. Цо ма боху дӀабоьлхуш берш бу, ай бусалба вежарий. И Къуръан, суннат шайн дагӀмашкахь гойтуш болу Ӏелам нах боху хьан буьйцуш. АллахӀ Дала оцу Ӏеламчу нахех дойла вай. Баккъала шех кхоьруш берш Ӏелам нах бу, хӀунда аьлча и Ӏилма баккъала, и Ӏилма девзичи, и АллахӀ Дела вевза хьуна, хӀара дин девза хьуна, Делан возалла девза хьуна, эцу АллахӀ Делан сийлалла девза хьуна, Цуьнан ницкъ бевза хьуна, Цуьнан паччахьалла девза хьуна, Цуьнан цхьаъ хилар девза хьуна, Цуьнан декъашхо ца хилар девза хьуна. ХӀара дерриге мел долуш долу хӀума, хӀара Ӏалам, кхолламехь мел долуш долу АллахӀ Делан Ӏилманца лелаш, Делан лаамца лелаш хилар девза хьуна, оцуьнца тӀаккха Делах кхерар чӀагӀло хьан кийрахь. Цундела ду иза. Амма хьоьгахь долу Ӏилмано, нагахь санна, хьарам долуш долчу хьо гена воккхуш вацахь, хьоьгахь долуш долчу Ӏилмано Ӏамал-Ӏибадатан хьо тӀехьовзийна а вацахь, хьоьгахь долу Ӏилма бала бу хьуна, и бала хила карор бу. من طلب العلم قوي إيمانه وثبت على الحق بإذن الله عز وجل. И Ӏилма Ӏамийчи, цуьнан ийман чӀагӀло хьуна, оцу АллахӀ Делан пурбанца бакъонна тӀехь саца а и соцу хьуна. Цундела, бусалба вежарий, тахана Ӏилма Ӏамош нах чӀогӀа кӀезиг бу вай. Ӏилма Ӏамо Ӏалашо йолуш нах чӀогӀа кӀезиг бу вай. Ай, сан доьзалхо жима онда ма ваьллинехь, хьунгара аттестат хьан ма эцийтинехь, аша тхуна динчу университете дӀавохуьйтур ву аса аьлла. Иза ойланца дай-наной чӀогӀа кӀезиг бу вай, бусалба вежарий. Эцу Ӏилма Ӏамош хила болуш болчу нахана хӀун накъосталла дийр дара те ас? Ас хӀун жайна оьцур дара те цунна? Ас хӀун дийр дара те цунна аьлла, йоккха Ӏалашонаш йолуш нах кӀезиг бу вайн юкъахь. Ӏилма дӀатесна ду. Ӏилма кӀезиг даьлла, бусалба вежарий. Ӏилма Ӏамош болу нах, Ӏилма Ӏамо араваьлларг атта хетачу хьоле даьлла вай адам. Ва кхана, молланаш, хӀара молланаш бохуш. Тахана, ай бусалба вежарий, вай бош болу гӀийла ийманца, вай бош болу Ӏелам нах лаьххьина дӀабахийтина вайга. Уьш берриг дӀабехира вай. Вай хӀун дийр ду тӀаккха? Вай хӀун дийр ду? Халла оцу минбарш тӀехь олуш хила долуш, и халла дешнаш дӀадевлча вай хӀун дийр ду? Тезетахь я кхечахьа олуш хила Делан элчан цӀе, Делан элча, Дала боху, Делан элчано боху, иза дӀадаьккхи вай, хӀун до вай? Мича доьлху вай? Дан хӀумма а дац вай. Тахана Ӏелам наха, тӀекхуьуш бу Ӏелам нах, дика Ӏелам нах, дика цаьрга Ӏилманаш, Къуръан, суннат цаьрга Ӏама а дайтина, кхана вай тӀехь тӀекхуьуш хила болуш болу вай кегий керла чкъурана, и Ӏелам нах вай арахь, чохь цаьрга доьшуьйтуш, царна накъосталла деш, царна закат луш, царна сагӀа луш, царна квартира, я кхидерг, вай цхьа жима сам ца хиллачул тӀаьхьа, вай вайгахь дош долу дин дӀадер ма ду. Вайгахь дош долу дин дӀадер ду вай. 10 шара чохь, Африкехь, 10 шар чохь церан Ӏелам нах дӀа а богӀий, цхьа меттиг схьа а лоций, 10 шар чохь церан Ӏелам нах цхьаьна чу бохкуьйтий, бойуй, къайла богӀий, дӀа а богӀий, гуттар а дӀаваккха йиш йоцург сом луш, кхидерг луш, пайда баккха чу а ваккхий, шайн кара а верзой, 10 шар чохь дагӀа бусалбачу нахе коча жӀараш охкуьйтуш ма бу и керста нах. Коча жӀараш охкуьйтуш ма бу уьш. Тахана и Ӏелам нах вай ца кхиабахь, вай бош болу Ӏелам нехан вай пусар а ца дахь, вай цаьрга ла а ца дегӀахь, оцу балхах вай хьан Ӏалашдина ду? Вай ухкур яц, вай нах бевр бац, тахана а ма бу вай, муьлш бу а ца хоуьйтуш, шайн яххьаш а ца гойтуш, оцу интернет чохь, телеграмми чохь охьа а хевшина атеизм яржош нах ма бу вай, тахана а. Делан Элчанна цхьаъ дуьйцуш, вукхунна цхьаъ дуьйцуш, я ислам вай дин дац бохуш, оцу АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла, оцу чохь хьаьоьгуш хила йоцуш йолу боьхачу хӀуманна. Иза елахь яцахь цхьана керстанех белхало ю иза, ца хилча хуьлийла а дац иза. Оцу АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла царна. Оцу охьа а хевшина, кху кхо-виъ стаг охьа а хевшина, тхо дуккха а ду бохуш, Делан Элчанна сий тӀе кхийдаш, о дин сий тӀе кхийдаш, нах шек бохуш, шайгахь дин доцу хила бош болу нах шек бохуш, лелаш, оцу чу охьа а хевшина Ӏаш хила дош долу иблисаш ду уьш, шайтӀанаш царах олу. Адамаш юкъара шайтӀанаш ду уьш. АллахӀ Делан неӀалт хуьлийла царна. О Делан Элчан минбар тӀе дуьйна дӀа охьадо вай царна дуьхьа. АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш бусалба вежарий, йижарий, цаьрга ладоьгӀча, цара галваккхар ву, вайгахь дин дац дукхах болчаьрга. Цундела цаьрга ла ма дегӀа. Делан Элчано и динера, важа динера, кӀентан зуда ялийнера, Ӏайшат бедош ялийнера, цара юьйцуш хила йош хӀума схьа бух бош хӀумаш яц шуна. Цигахь шайн хаттар долчо хьан тӀе веача хьанна ас дуьйцур ду шуна. Вай дуьйцуш ду шуна уьш. Делан Элчан ала хӀума да дац шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан ала хӀума кара ца дина и востоковедаш, яккхий университеташ, институташ, академиш яхна нах, Делан Элчан ала хӀума хила а ца хила бисина бу шуна. ХӀунда? Бакъ Делан Элча и волу дела. АллахӀ Дала хӀара тайпа хӀумаш тӀаьхьа замангахь йогӀур йолу дела, царна ала хӀума ца хилийтархьама, АллахӀ Дала жима волуш дуьйна Ӏалашдина волу дела вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Новкъа ду-кх цара нохчийн мотт буьйцуш. Новкъа ду цара нохчийн мотт буьйцуш, АллахӀ Дала хӀаллакбойла уьш. Цундела тахана цаьрга чу ладоьгӀуш, цара и боху, важа боху бохуш лелаш болу нах, цаьргахь Ӏилма дац, цара шайн дин ца девза, уьш шек оьгур бу, цундела цаьрга ла а ма дегӀа, цара дуьйцуш схьа а бух болу уьш хӀумаш дац, церан Ӏалашо хӀун ю? Нохчашкара дин дӀа а даьккхина, хӀара ислам дӀа а даьккхина, вай коча жӀараш охкийта Ӏалашо ю церан. Вайна ца оьшу иза, АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай иза балхах. Вай дайша дукха къахьегна хӀара дин лардан гӀерташ. Вай дайша дукха ца Ӏелина хӀара дин лардан гӀерташ, бусалба вежарий. ХӀара вайна тӀе кхаьчча хенахь, хӀара пайда баккха чу а даьккхина, хӀара хӀаллакдан йиш яц шуна вай. ХӀара вай кхин чӀогӀа лардан дезаш ду шуна, бусалба вежарий. Оцу везий-сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала хӀара дин Ӏалашдинчарах дойла вай. ХӀара дин лардинчарах дойла вай. О динех нахана юкъера дӀадаьлла дайнарг карладаьккхинчарах дойла вай. Оцу сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀокху бакъонна тӀера догӀа а ма дойла-кх вай. Цундела Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дахар, цуьнан сира, и Ӏилма Ӏамийча, тӀаккха цуьнан хаа, и Ӏамийнарг, и цхьаммо талхор вац, и цхьаммо Ӏехор вац, цуьнан цхьа хӀума юьйцур яц, хӀунда аьлча цуьнан хаьа, хӀокхо юьйцург цхьа бух боцу хӀума юй. Цундела, бусалба вежарий, Ӏамо деза. Ӏамо агӀонаш бу, хьалха ца хиллехь, тахана муххале а бу, хьуьжарш а ю. Воккха ма-хиллинехь, хьуьжаре ваха эхь ма хета. Воккха хилча хӀун ду хьо? Кхин дика кхетам хир бу хьан. ХӀуманах кхин дика кхетар ву хьо жима волчу хенахь, амма ахь хьайна хьаоьцуш хила долчу Ӏилманах кхета а ма ца кхетий, кхуьнан тӀаьхьа хӀара хилла кхара боху, юха тӀаьхьа тӀейохуш лаьтта и хӀума, и кхетам. Амма воккха хиллехь кхин дика ду, кхин дика кхетар ву хьо. Ӏамаде Ӏилма, Ӏамадан гӀо, Ӏилма Ӏамадан гӀо. Цундела, тӀаккха толмажина, вай маьӀнаш даьхна, Къуръан дерг, я хьадис Ӏилма, я жай, ду шуна деша, дешам йоцуш дац шуна вай. Тахана, нагахь санна вай йоьшуш далахь, вайн дика бохкур бу шуна. Нагахь санна вай хӀумма йоьшуш дацахь, тӀаккха оцу мохо ловзош хила йолуш йолу цхьа мас санна, хӀокхо цхьаъ дуьйцуш, оцу агӀо лелхаш, я хӀокхо цхьаъ дуьйцуш, хӀокху агӀо лелхаш, вай хӀун дан деза ца хууш, вай вешан муьлш ду ца хууш, доьхна лелар ду вай. Ай, бусалба вежарий, цундела хьалха деллачу хьуьжарш яьсси шуна. Оцу хьуьжар чохь тахана керла хьуьжар йина вай, оцу хьуьжар чохь ах боху беш яц шуна хьуьжар. Ахь боху-беш яц шуна. Суна чӀогӀа лаьара баккхийнаш кхин чу эхар. И баккхийнаш тӀегӀортахьара, вай царна шайна тобанаш еш, царна тӀехь болх бийр бара, царна фикъхӀ Ӏамор яра, кхидерг Ӏамор дара, вай дийцича ерриг дуьйцур дара. Амма хьан тӀегӀерташ стаг вац вайн. Хьан тӀегӀерташ стаг вац, дӀайовлуш хенаш а ю, тӀегӀерташ Ӏожалла а ю, АллахӀна хьалха дӀахӀитта дезаш а ду. Сийлахьчу АллахӀа тавфикъ лойла вайна, шен дин Ӏамадар, шен дин довзар лойла вайна, бусалба вежарий. «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». АллахӀ Дала шен лайна цхьа дика болх балийча, цуьнан дийриг хӀун ду, цуьнан дуьнен чохь цуьнан лург хӀун ю? Бахам бац шуна, хьалхе яц шуна, паччахьалла дац шуна, куьйгалла дац шуна, ницкъ бац шуна, барба яц шуна, кхин ерг яц шуна, Ӏилма ду шуна. АллахӀ Дала шена дика болх балийча луш дерг Ӏилма ду. Цундела Ӏилма Ӏамо хьо волавеллехь, хьуна дӀахаийла, АллахӀ Дала дика болх бина хьуна, АллахӀ Дала хьан хаьржина ву хьуна хьо. Ай, бусалба вежарий, хӀокху тӀехь кхачам бийр бу вай иштта, иншааллахӀ, тӀейогӀучу хьехамашкахь, хутбашкахь вай билгалдохур ду дисина хила долуш долу бахьанаш. Ла доьхна Ӏад Ӏан мегар дац. Ла доьхна Ӏад Ӏан мегар дац, ай, бусалба вежарий, хӀора ву хьайна хьан хезна хила долуш долу хӀума, оцунах вала, таса вала везаш ву вай хӀора ву. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен цӀеначу, дикачу лайшех дойла вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу Къуръано, суннато ма-бохху дуьнен чохь чекхдовла тавфикъ, собар лойла вайна, ийман лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала Къуръанах кхетам лойла вайна. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала оцу суннатах кхетам лойла вайна. Бакъонах догӀа а ма дойла вай, бусалба вежарий. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين.